almond, بادام لوز، pistachio, पिस्ता فستق، cashew nut, काजू كاشونات، walnut, अखरोट جوز، bleak walnuts, काला अखरोट الجوز الأسود، dried fig, खुश्क अंजीर التين المجفف، coconut, नारियल جوز الهند، pine nuts, चलगोजा الصنوبر، dried apricot, खुश्क खुबानी المشمش المجفف، peanut, groundnut, monkey nut, मूंगफली الفول السوداني، saffron, زعفران الزعفران، raisins, कशमिश الزبيب، black currants, black raisins, काली कशमश الزبيب الأسود، dates, खजूर التمر، dry dates, खुश्क खजूरें छुहारे التمر الجاف، foxnut, lotus seeds pop, मखाने مخانة، rock sugar, sugar candy, मिस्री حلوى السكر، dried prunes, खुश्क आलू बुखारा البرقوق المجفف، sunflower seeds, सूरजमुखी के बीज بذور دوار الشمس، dry apple, खुश्क सेब التفاح المجفف، dried pineapple, खुश्क अनानास الأناناس المجفف، dried kiwi, dry kiwi, खुश्क कीवी كيوي جاف، dried mango, खुश्क आम المانج المجفف، dried orange, खुश्क माल्टा البرتقال المجفف، dry strawberry, खुश्क स्ट्रॉबेरी الفراولة الجافة، hazelnut, पहाड़ी बादाम البندق، chestnuts, शाहबलूत كستناو، dry banana, खुश्क केला الموز المجفف، dry papaya, खुश्क पपीता البابايا المجففة، dry peach, खुश्क आड़ू الخوخ الجاف، dry cherry, खुश्क चेरी الكرز الجاف، dry pears, खुश्क नाशपाती الكمثرى الجافة، pine nut, चलगोजा جوز الصنوبر، pecan nut, अमरीकी आखरूट الجوز الأمريكي، dried goji, गुजी जामन التوت الغوج المجفف، soya nuts, सोया बेन के बीज جوز الصويا، Brazil nuts, जौज़ ब्राज़ील جوز برازيلية، watermelon seeds, तरबूज के बीज بذور البطيخ، cantaloupe seeds, खरबूजा के बीज بذور الشمام، pumpkin seeds, कद्दू के बीज بذور اليقطين، cranberry, करोंदा التوت البري، dry cranberry, खुश्क क्रैनबेरी التوت البر الجاف، poppy seeds, खशखश के बीज جوز الكتنبول، macadamia nut, मैकादामिया नट جوز المكاديميا، betel nut, सपारी blueberry, ब्लूबेरी التوت الأزرق، dried blueberry, खुश्क ब्लूबेरी التوت الأزرق المجفف، sesame seeds, तिल के बीज بذور السمسم، black sesame seeds, काले तिल के बीज بذور السمسم الأسود، flax seeds, linseed, अलसी بذور الكتان، areca nut, छालेयाँ جوزة أريكا، tutti frutti, टूटी फल التوت الفاكهي، fennel, सौंफ الشمر، pili nut, पीली नट جوزة بيلي، dry pomelo, खुश्क चकोतरा الجريب فروت المجفف، tamarind, إملي، تمر هندي، white mulberry, सफ़ेद शहतूत التوت الأبيض، black mulberry, सिया शहतूत التوت الأسود، apricot seeds, खुबानी के बीज بذور المشمش،
अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो नई वीडियोस हासिल करने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल फाउंटेन ऑफ नॉलेज MI को लाइक और सब्सक्राइब करें।